David Hicks on Tallinnas Eestis esimest korda. Ta tegutseb Ameerika sõltumatu hariduse vallas. Ta on mitmeid episkopaalkiriku koole juhtinud Texases ja New Hampshire'is. Ta kirjutas raamatu Norms and Nobility, A Treatise on Education, see on hariduse käsitlus, normid ja üllus. Ja ta on üks oluline klassikalise hariduse edendajaid USA's. Ta on tegutsenud ka mitmete koolide juhatustes üle kogu maailma, sealhulgas ka Euroopas. Ning ta on praegu tegev uue Tassise kooli asutamisega Sintras, Portugalis. Aga tegelikult on tema kodu Montanas, Ranchos elab ta ja loodab oma kodu lähedale millalgi asutada ka õigeusu kloostri. Palun, David. Good morning. Tere hommikust. Ja tahaksin alustada palvega. Lord, may the truth in what I say strengthen faith, tõde, hope and love of those who hear it. Selles, mida me kuuleme, usku, lootust ja armastust kõigi nende jaoks, kes seda sõna kuulevad ja langegu eksitus kurtidele kõrvadele ning antagu andeks. Mul paluti rääkida sellest, kuidas me võiksime kasvatada lapsi selleks, et panna vastu teatud dehumaniseerivatele mõjudele tänapäeva maailmas. Ma kõigepealt ütleksin paar sõna selle maailma korralduse kohta, sellele, kuidas ta kujundab meie elusid. Ja need, kes ei ole kristlased siin kuulajate hulgas, loodan, et minu seisukohad pakuvad teile mõtteainet. Püha Porfirios, kes oli Kreeka munk ja preester, ta suri 1991. aastal, ütles, et inimeksistentsi iseloomustab mitte see, et kõik inimesed ükskord surevad, vaid see, et kui nad on eostatud ja nad on sündinud, siis nende hinged ja nende kehad elavad igavesti. Ja seda peaksid kõik kristlased just kui uskuma. Isegi kui see ei ole, ei avaldu alati nende käitumises ja nende otsustes, aga see peaks olema meie elu juht mõtteks. Et isegi kui see maine elu on ainult väike osa meie pikast igavesest elust, seda tähendab inimeseks olemine. Aga teisest küljest Francis Crick, Nobeli preemia laureaat, geneetik, kes suri aastal 2004, kirjutas sama julgelt hoopis vastupidist. Ta ütles, teie rõõmud ja mured, mälestused ja ambitsioonid, identiteet ja vaba tahe on tegelikult kõigest suure närvirakkude kogumi käitumine ja nendega seotud molekulide käitumine. Et see, mis te olete, on tegelikult ainult kogum neuroneid. See on see reaalsuse pilt, mida paljud kaasaegsed teadlased ja filosoofid oma töö aluseks võtavad, kui nad ka oma enda elu elavad, kui nad oma lastest mõtlevad ja oma otsuseid teevad. Mulle tundub, et suur osa inimestest elavad oma elu niimoodi, et nad tegelikult ei võta omaks ei ühtega teist nendest seisukohtadest.
see tekitab meist teatud rahutust, kui me selliste väidete vastu põrkume oma elus, eriti siis, kui me püüame väga tormiliste sündmuste keskel mingit ankrukohta leida oma elus. Üldiselt tundub, et enamik inimesi lihtsalt pakib purjad kokku ja püüab triivida vaadata, kuhu tuul viib. Kas Sokratesel oli õigus? Kas tõepoolest läbi mõtlemata elu ei olegi elamist väärt? Mulle tundub, et suur osa minu naabritest ei oleks sellega kas nõu või siis lihtsalt ei saaks ei oleks sellega nõus või lihtsalt ei saaks aru, millest Sokrates siin räägib. Nad on lihtsalt tegevuses sellega, et nad peavad raha teenima, peavad arved ära maksma, otsivad armastust, püüavad lapsi kasvatada ja püüavad oma vaba, vähese vaba aja pühendada meelelahutusele, kas digitaalsele või siis näost näkku meelelahutusele. Ja püüda elu võimalikult mugavalt ja naudingurikkalt mööda saada. Kui me püüame öelda, et me tegelikult oleme midagi enamat kui lihtsalt neuronite kogum, siis öeldakse meile, et siin ei ole mingit teaduslikku tõestust sellele ja me eksisteerime ainult horisontaalteljel. Ei ole mingit vertikaaltelge, pole taevast, pole jumalat, pole ilmutusi, on ainult maa, materiaalne reaalsus ja aeg. Aeg on see horisont, millest me kaugemale ei näe. Ja need seadused, mis meie ümber olevad mateeriat valitsevad, nad valitsevad kõike, kaasa arvatud ka jumalat, kui üldse mida, kui jumal üldse olemas on. Kui räägitakse õigustest ja õiglusest ja võrdsusest, siis tegelikult selle all peitubki selline maailma nägemus, mis on taandav ja lõpuks taandubki sellele, et inimene on lihtsalt masin. Ta koosneb ainult materiaalsetest osadest. Ja ükskõik, mida me mõistaksime ka mittemateriaalsete valdkondade all see, et ta otsib tähendust, et ta püüab leida lähedust, et tal on hirm, et ta püüab leida õiglust, et ta tunneb häbi, et ta tunneb süüd, et ta usub midagi, et ta armastab. Kõik see lõppude lõpuks taandub ikkagi mateeriasse. Ei ole mitte mingeid muid saladusi, kui ainult need saladused, mida saab lahendada teadus oma õigete algoritmidega. Ja vabadus sellises olukorras on vaid illusioon ja inimese meel on ainult aju, inimese mõistus on ainult aju ja religioon on ainult usk üleloomulikesse asjadesse. Lõpuks võime koostada inimese põhjal lihtsalt sellise diagnostilise kaardi, mis näitab meile sellist õnneliku küborgi taolist tuleviku olendit. Kuid selle hetkeni me peame hakkama saama oma kujutletud minaga. Me oleme just kui sellised sigivad, müüte loovad masinad, mis aegajalt katki lähevad ja mõnikord ära väsivad. Ilma jumalata ja ilma taeva dimensioonita on inimene just kui vaba kurjusest ja headusest ja ta võib enda ikooni või enda pilti luua ilma igasuguste reeglitega. Tal ei ole mitte mingisuguseid muid piiranguid kui ainult tema enda kujutlusvõime. See kõlab ju hästi. See kõlab hästi, kui me kujutame ennast puhta lehena, tabula raasana, aga tegelikult on siin ka teatud kõrvalaspektid. Need kujutletavad minad tegelikult peaksid ju olema autonoomsed, materialistlikud, ateistlikud, hedonistlikud ja nihilistlikud. Kuigi harva tegelikult selliseid sõnu kasutatakse, nad on liiga tugevad ja inimesed ei taha neid endale öelda, et need nende kohta käivad. Kasutatakse veidi pehmemad keele kasutust, öeldakse, et me oleme empiirilised, teadusliku lähenemisega, skeptilise lähenemisega, mitte dogmaatilised, avatud mõtlemisega, realistlikud, valgustatud, ratsionaalsed, kartmatud ja vabad.
Need eeldused ongi uue ilmaliku maailmakorra aluseks. Uhkelt kuulutame ennast humanismi järgseteks inimesteks. Üha enam meie seadused ja meie institutsioonid lähtuvad sellisest lähenemisest. Ameerikas ka tervishoiusüsteem, ka ülikoolid lähtuvad sellisest lähenemisest. Seda õpetatakse meie lastele kas varjatult või siis ka avatult koolides. Ja kui me oleme ausad, siis me peame valima seda, kas me lähtume sellisest kirjeldavast eelduste hulgast või siis sellisest ettekirjutuste või ettekirjutavast normist, nagu kirjeldas Püha Porfirius. Ja millised on siis need humanismi, posthumanistliku ajastu teesid? On olemas ainult mateeria ja kõik on taandatav mateeriale. Ei ole jumalat ega mingit pühadust, ei ole taevast, on ainult maa ja ei ole mitte mingisugust muud mõtestatust kui ainult see, mida meie autonoomsed olendid oma kujutletava minaga loome. Me räägime Descartilikust teadvusest. Ma mõtlen, seetõttu olen olemas. Keha on elu algus ja lõpp. See on nagu osa mateeriast, just kui auto, mida juhib aju. Ja aju tegelikult loobki selle kujuteldava mina. Ja kui auto satub avariisse, siis juht sureb. Aga nii kaua, kuni sõit kestab, võib autojuht igal võimalikul viisil selle autoga ümber käia nii nagu ta soovib ja sellega manipuleerida. Ei ole mitte mingisuguseid käitumisreegleid või käitumisjuhist välja arvatud see, mida meile kirjutab ette meie enda kujuteldav mina. Inimese mõistuse ja meele peamine roll on säilitada keha pikaealisus, säilitada tervis, igasugune valu, ebamugavus, mis meil ette tuleb, seda peaks vältima. Igasugune askeetlus on rumalus. Võimu tahe peab iga kujuteldava mina teole taustaks olema. Seda kujuteldavat mina vastavalt Freudi teooriale võib kujutada ette kui obsessiivset ja seksuaalsetest instinktidest juhinduvat. Ja kujuteldav mina pidevalt otsib isiklikku psühholoogilist õnne ja tema teejuhiks on tema terapeut. Ja kujuteldav mina otsib tähendust see läbi, et ta annab lihtsalt vaba voli oma tunnetele ja oma soovidele. Oluline on mõista seda, et need kujuteldava mina uskumused tegelikult väljendavad midagi enamat kui ainult ühe inimese liikumist. Me näeme seda, et selle kõige mõju ei ole seotud mitte ainult üksikisiku heaoluga. Need on need inimesed, need kõik moodustavad selle ühiskonna, kes ehitab üles seda maailma. Ja niimoodi kirjutatakse ümber ka ajalugu, kirjutatakse ümber haridusvaldkonda, meie soolist mõtlemist, kunstivaldkonda, teadusteooriaid, perekonna, kirikurolli. Asendatakse maa peal pinnast keemiliste ühenditega, kujundatakse, geneetiliselt muundatakse meie taimi, meie inimkehasid ning
kujundatakse ümber kogu kultuuri ja maailma. Seda võibki kokku võtta ilmaliku maailma korraldusena. Ja nüüd me võime küsida, kuidas need, kellele ei meeldi selline uus maailma korraldus, kuidas meie saame kasvatada oma noori niimoodi, et nad saaksid paremini vastu seista sellisele dehumaniseerivale mõjule, mis tänapäeva maailmas valitseb. Ja kuidas toime tulla teistmoodi elades sellel kristluse järgsel ajastul. Tundub, et me püüame võidelda hapniku nimel majas, mis juba põleb. Püüame leida hapniku põlevas majas. Keegi, kes ma olen veetnud suure osa oma elust laste keskel ja olen koolides tegev olnud ja mul on enda mõtted selle valdkonna kohta. Ja võtke neid palun tõepoolest lihtsalt mõtetega, mis provotseerivad teie enda poolset mõtisklust, toovad teil endal teatud mõtteid välja ja ma püüan lihtsalt välja pakkuda mingid oma mõttelõngad. Esimene mõte pärineb Solženitseni, Harvardi ja Templetoni kõrest. Selle kohaselt me oleme loodud olendid inimese näo ja kuju järele. Ilma jumalata ja ilma vertikaalse teljeta me ei ole enam inimesed. Ja siis me hakkame ka lapsi kohtlema nii nagu nad oleksid masinad ja et me peaksime neid lihtsalt kuidagi programmeerima. Selleks, et vastu seista sellile dehumaniseerivale lähenemisele, on väga oluline lastele õpetada seda, milline on olnud piiblilugude lähenemine. Ja seda peab õpetama armastusloona maailma loomisest, Kristuse lihaks saamise, Kristuse maailma tulekuni. Ja et see on selline saladuslik lugu Jumala ja inimeste vahel. Püha Johannes evangelist ütleb, et ei ole väga palju õppida sellest, kuidas me inimesed armastame, vaid pigem on rohkem õppida sellest, kuidas meil alati õnnestu piisavalt armastada. See on just Jumala armastus, mis õpetab meile seda, mis on armastus. Ja see ongi see, mida me saame õpetada ka lastele, et teda Jumal armastab. Et Jumala armastus, nii nagu igasugune tõeline ja aus armastus, on nõudlik. Ja et tõeline ja kestev õnn tuleb tema vastuarmastamisest. Mõned aastat tagasi ma juhtisin ühte kooli Monterreys, Mehikos, seal oli 2000 õpilast ja seal oli traditsiooniks õpetajate jaoks olla väljaspool klassi, tervitada lapsi enne klassi astumist, tervitada igaühte isiklikult, kallistada neid. Ja minu jaoks oli see sügavalt inimlik rituaal. See oli selline agape armastuse nägemus taevas maa peal. Aga minu enda koduriigis USA's võib esitada õpetajale, kes last katsub, õpilast katsub kriminaalsüüdistuse. Muidugi on meie seaduste eesmärk takistada ebasobivaid kontakte õpetajate õpilaste vahel, aga mida me loeme välja sellisest ilmaliku kultuuri lähenemisest, kus kahtlustatakse iga puudutuse puhul kurja kavatsust. Aga tuleme tagasi nüüd koolide juurde. Me näeme seda, et lastelt nõudakse üha enam õppimist, vähemalt minu enda koduriigis pidevalt käib kõik testi tulemuste ümber. Ja me näeme seda, et tulemused tegelikult aina langevad aastast 1966. Ja mis siis õieti toimub? Mulle tundub, et osaliselt ongi see seletatav sellega, et me kohtleme inimesi masinatena. Tegelikult masinate jaoks võib-olla tõepoolest rohkema sissesöötmine annab paremaid tulemusi, aga inimeste jaoks tihti peale less is more. Vähem on parem.
Ja see kõik meie kultuuris on seotud tegelikult raha, võimu, söögi, kuulsuse ja kõikide nende nii-öelda heade asjadega, millele me pühendame kõik oma aja. Mina olen ise pärit suurest perekonnast, meie peres oli 14 last, meid koolitati kodus, me elasime suures farmis ja mitte keegi meist ei pühendanud koolile enam kui 2 tundi päevas. Ülejäänud aja me olime õues, mängisime, püüdsime kala, käisime jahil, lugesime, tegime enda ajalehte, harjutasime pilli, kirjutasime, maalisime ikoone, küpsetasime ja müüsime oma pagaritooteid, käisime enda kodulähedases kirikus, laulsime kirikukooris ja hoolitsesime üksteise eest. Minu jaoks ei ole midagi ilusamat kui see, kui lapsed jooksevad üle heinama kolmapäeva õhtul kirikusse, isegi ilma vanemateta. Ma muidugi tean, et väga palju on see kõik seotud motivatsiooniga. Aga eelkõige, mis mulle meeldib, on see vaikus nende laste või rahulikus nende laste elus, üksikud jalutuskäigud, üksi lugemine, unistamine ja mõtisklused, mida me tavaliselt koolis, millele me koolis tavaliselt ruumi ei jäta. Oma hiljutises raamatus Focus toob Daniel Gorman välja uurimistulemused, mis näitavad seda, et keskendumisvõime on olulisem edu faktor kui IQ. Ja ta näitab seda, et meil, kui lapsed saavad viibida aegalt vaikuses, siis see suurendab nende keskendumisvõimet, nad on, kontrollivad ennast paremini, nad muudavad paremini teise seisukohta, nad suudavad paremini teistega suhelda ja näidata empaatiat. Ehk siis paremini armastada, ütleksin ma. Kui ma näitasin neid andmeid oma õele, siis, ja tema töötab ühes Bostoni erakoolis, siis ta ütles, et hea meel on mul teatada seda, et meie ei kasuta tehnoloogiat minu klassis ning me oleme ka vaikuse praktikaga algust teinud ja ma näen seda, et nende tulemused on sellega paranenud, nende testitulemused, see on oluline, AP scores on oluline test, mille järgi mõõdetakse akadeemilist edasi jõudvust Ameerikas. Ja ma näen, et tõepoolest on see midagi, mis tasub väärib järgimist ka teiste klasside puhul ja olen seda soovitanud ka oma koolis teistele, kirjutas mõõde. Ja tõepoolest vähem on rohkem. Üks kõige kohutavam omadus uute koolide puhul on see, et nad on üpriski koledad. Õnneks siin Eestis see nii ei ole olnud, nii palju kui ma olen näinud. Aga minu koduriigis enamik koole näevad välja nagu vanglad, on pikad koridorid, seal ei ole aknaid tihti peale, madalad päevavalguslampidega ruumid, aga no, nad on muidugi, neid on muidugi odav niimoodi ehitada. Seal ei ümber ei kasva puid, on ainult asfalt. See muidugi näitab seda, et siin eelistatakse masinaid, ehk siis autosid inimestele. Aga ma arvan, et õigeusu kristlaste ideaalid on teistsugused. Me lähtume ilust. Ilu, mis tuleneb sellest, et peaengel Gabriel ilmus Jumala emale, sellele, kuidas inglite koor oli juures siis, kui Kristus väga tagasihoidlikes tingimustes tallis sündis. Me saame lähtuda püha ja eluandva risti ilust ja me saame lähtuda Jumal inimese imelisest ülestõusmisest ning võidust surma üle. Ja kogu see armastus lugu Jumala ja inimeste vahel loomisest kuni Kristuse maale tulekuni on see, mida Dostojevski pidas silmas, kui ta ütles, et ilu
päästab maailma. Ja lapsed peavad samuti mõistma seda, et ilu ei ole mitte ainult kaunistused, ilustus, vaid et see on midagi, mis on meie inimlikkuse keskmes, kuna see kõik rajaneb meie Jumala sarnasusel. Isa Justin Popovic on kirjutanud, et haridus ei ole mitte midagi muud kui pühaduse ilu edasiarendus. Igasugune rünnak ilu vastu, ükskõik, kas me püüame seda oma loodust hävitada või loome midagi koledat ilusa asemele, siis seda võib näha kui kurjuse võidulepääsu. Kui ma täna siia tulin, siis ma nägin kontrasti nõukogude ajal ehitatud hoonete vahel ja nende vahel, mis hiljem ehitati. Ja tõepoolest, ja mis on ehitatud ka enne seda, et ilul on tõesti suur roll. Nii nagu Pontius Pilatus jättis kõrvale tõe mõtte, kui ta küsis, mis siis õieti on tõsi tõde. Maailm võib ka küüniliselt küsida, mis on ilu, mis üldsegi on ilu. Lihtne oleks lihtsalt viidata pühadusele, aga isegi antiik ajal püüti leida sellist vertikaalset telga, mis viiks üles poole. Kui me räägime ilmalikust inimesest, kes elab ainult horisontaal teljel, räägib ainult tasuvusest, efektiivsusest, siis see on tegelikult keegi, kes ei tea midagi ilust. Meie kirikute ilu on vastandub nende ilmalike hoonete koledusele. Neljandaks, vajaduse tõttu panevad koolid lapsed inimloodud keskkonda, eemale loodust ja loojast. Tsivilisatsiooni urbaniseerumise käigus eemaldatakse lapsed loodusest ja tegelikult vaikimisi ka Jumalast. Ja see ise enesest juba loobki alguse sellele dehumaniseerumisele. Meie huvi kõige vastu, mis on meie ümber, seda mõjutatakse materialistlike eeldustega. Seda tehakse varasest teast, kui meid võetakse välja looduskeskkonnast ja pannakse keskkonda, kus meie ümber on gadgetid, meid juhib kell, meid lõbustab videoekraan ja me saame suhelda kõnerobotitega või vestlusrobotitega. Isegi laste keele kasutus muutub seda muutust kajastades. Kui me võtame Oxford Junior Dictionary, mis on lühendatud sõnastik lastele, mida kasutatakse Ameerikas kõigis koolides, alates 2007. aastat on välja visanud suule hulga loodusega seotud termineid, näiteks haigur, luuderohi, ristik, tammetõru, paju ja midagi muud. Ja selle asemel on sisse tulnud uued sõnad, blog, blogi, MP3 mängija, hääl sõnum, lairiba. Meid ei peaks üllatama ka see, et samamoodi on sõnastikust välja visatud kristlikud mõisted nagu munk, nun, pühak, jünger, psalm ja ristimine. Neid sõnu enam laste sõnastikus ei ole. Sellise dehumaniseeriva mõju vältimiseks peaks koole ümbritsema looduskeskkond. Ja kui see linnas ei ole võimalik, siis peaks õppekava arvesse võtma seda, et lapsed peavad viibima looduses nii regulaarselt kui võimalik, nii et nad saaksid kümmelda looduse ilus, vaikuses, rõõmustada selle üksikasjalikkuse üle. See on maailm, millest nad peaksid olema osalised, samas kui tegelikult nende lapsepõlv võib püüda neid veenda selles, et nende saatuseks on olla ümbritsetud betooni, klaasi ja masinatega.
nagu lapsed, kellest me loeme, kes on kuidagi vangis betoonmajades ja paneelmajades ja arvavad, et toit tuleb metallpurkidest ja kileümbristest. See tuletab mulle meelde, et pedagoogika peaks algama küsimustest, mitte faktidest. Eesmärgiks peaks olema suunata õpilasi õppima dialektiliselt. Selle vastand, ehk siis faktide, teooriate, teoreemide peale surumine saavutab vastupidise tulemuse, ehk siis inimene ei mõtle enam ja klassiruumis on igav. Ma olen kogu elu olnud koolidirektor ja ma olen näinud sadu õpetajaid töötamas ja kui ma olen sealt midagi õppinud, siis kõige paremad õpetajad on need, kes esitavad kõige paremaid küsimusi. Küsimusi, millel ei ole õiget ja vale vastust. Eakohaseid küsimusi, mis ärgitavad õpilaste uudishimu, mille vastused on õpilastele olulised, küsimused, millest kerkivad sügavamad küsimused ja mõistmine, küsimused, mis seondavad teadmised ja vastutuse. Ma lugesin mõni aeg tagasi ühte huvitavat artiklit Washington Postis, kus püüdi vastandada või võrrelda Cambridge ja Oxfordi haridust. Autor kindlasti Oxfordist pärit. Aha, pean üles leidma õige lehekülje. Väitis, et mõlemad ülikooli õpetavad üliõpilasi vaatama küsimusi mitme nurgalt, aga Oxfordis eeldatakse ka, et tuleb lõpuks valida õige nurk. Ükskõik, kas see vastab tõele või mitte, see on oluline erinevus. Inimene olek tähendab elu paradoksis. Me peame nägema kõiki külgi, aga valima ühe. Õigeuskliku kristlasena ei peaks see tulema üllatusele, sest me oleme oma usu müsteeriumid salasused omaks võtnud ühelt poolt vabatahtlikult ja teiselt poolt ka Jumala tahtena, aga kui me räägime ilmalikust maailmast, võib-olla on see katoliklaste ja protestantide vaheline vastuolu, aga seal on probleem sellega, kas teooriad jätavad kõrvale osa tõendusmaterjalidest või siis kahtlevad kõiges ja jätavad kõrvale tõe. Such a statement not have needed much explanation or defense. Oluline on ka see, et me õpiksime olulistest raamatutest. Mõni aeg tagasi selline väide ei oleks olnud vastuoluline, aga aeg on muutunud. Tänapäeval viidatakse, et sellised raamatud on kirjutanud surnud valged mehed, nagu mina varsti, ja väga sageli need suured olulised raamatud eeldavad ka teadmisi piiblist ja muust kirjandusest, mida enamikel õpilastel ei ole. Isegi kui nende olulisus on tänapäeval seotud kahtluse alla, on siiski vaja ka natuke selgitust. Minu arvates hea raamat on see, mis vastab kolmele tingimusele. Esiteks, kas seda on loetud üle aegade erinevates põlvkondades ja kultuurides. Teiseks, kas see raamat räägib moraalsest korrast meie sees ja kosmilisest korrast meie ümber? Ja kolmandast, kas raamat annab täieliku ja põhjaliku pildi reaalsuse mõlemast emotsioonist, horisontaalsest ja vertikaalsest, kirjeldades seda, kui ilus ja samas katki on inimene, kes püüab toime tulla eluga maa ja taeva vahel. Tänasel ilmalikul ajastul minu arvates raamatud, filmid ja kunst ei vasta sageli sellele testile, sest ei suudeta korraga näidata horisontaalset ja vertikaalset telge. Pakutakse ebatäielikku ja ebatäpset pilti reaalsusest ja inimese olukorrast. Ja need on need raamatud, mida meie noored kõige sagedamini loevad, need filmid, mida kõige sagedamini vaadatakse. Inimesed elavad horisontaalselt ilma Jumalata ja selline inimene on masin, mis elab välja mõeldud ilmaliku elu metaversumist.
Suured raamatud mitte ainult ei mõjuta seda, kuidas me mõistame reaalsust, vaid need õpetavad ka meile, et me ei ole ainukesed automaatsed ise loodud olendid. Me oleme osa väga vanast erinevaid rasse, erinevaid rahvusi ühendavast perest, kellel kõigil on sarnased kogemused ja mille kõik liikmed saavad meid õpetada. Ja see toob mul tagasi kõige suurema raamatu juurde, meie inimperekonna raamatu juurde, piibli juurde. See on armastuslugu, mida on räägitud mitmetest inimpõlvedest, kes elasid samamoodi nagu meie. Esitades küsimusi, omades vigu, lootes, olles meeleheitel, armastades, vihates, püüdes, läbikukkudes, otsides Jumalat, põgenedes selle eest. See on lugu, mida me peame õpetama oma lastele selleks, et nemad saaksid jääda inimeseks, et nad mõistaksid, et inimene olla tähendab avada oma süda teistele ja olla suhetes teiste ja Jumalaga. Aitäh! Thank you, David. I think you should stay for... Suur tänu, David. Ma arvan, te peaksite hetkeks lavale jääma, et saaks esitada küsimusi. Meil on aega mõne küsimuse jaoks. Tänu oma küsimuse eesti keeles. Minu nimi on Reet. But David, could you just put the headphones so that you can... Mis kanal? Which channel is it? English. Here. So, second channel. So, yeah. Yes, please. Et esmalt ma tahaksin tänada väga sisuke ettekande eest. See oli nauditav kuulamine. Ja siis see elamine paradoksis. Ma arvan, see on nüüd kommentaar, see ei ole küsimus. Ma arvan, paradoks tähendab leppimist oma piiratusega, tunnistades seda, et tegelikult ma ei tea. Ja siit paradoksi mõttest tuli kuidagi kiiresti edasiarendus selles suunas, et me õigeusklikud teame seda paradoksis elamist, aga katoliiklased ja luterlased kipuvad vaidlema teooriate üle ja kas klammerduvad teooriatesse jäävad nagu sellele tasandile, unustades siis võib-olla tõe. See on praegu ebatäpne, aga ütleme nii, et ma korjasin selle kihi üles. Ja võt, sealt tegi mul küsimus. Meid kristlasi on nii vähe tegelikult maailmas üldse, kuigi arvuliselt võib-olla mitte nii vähe, aga siiski. Siin Eestis on seda väga hästi näha, kui vähe meid on. Et tegelikult me ju ei tea neid katoliiklasi ja luterlasi nii hästi. Nii nagu katoliiklased või luterlased ei pruugi teada nii hästi neid õigeusklikke. Aga selmet, et me tõmbame piire, peaksime me väga otsima praeguses maailmas ühisosa. Ja kui me sellele siiski keskenduksime kristlastena rohkem, siis võib-olla me võiksime olla tugevamad. Aitäh! Thank you for the comment. Aitäh selle kommentaarist. Ma olen täiesti teiega nõus. Mina ei sündinud õigeusu kirikusse. Minu isa oli evangelist, evangeelne pastor ja tema ja minu ema on ilmselt kõige pühaku lähedasemad inimesed, keda mina oma elus olen tunnud. Nii et
Ma usun, et on väga oluline see, et me mõistaksime oma ühisosa Kristuses sõltumata sellest, milline on meie konfessioon. Ma usun, et Lääne kirikul on väga palju õigeusult õppida, sellepärast astusin ka mina õigeusu kirikusse, aga samas on ka ortodoksi kirikul väga palju õppida Lääne kirikult. Ja samuti ka seda, miks Lääne kirik on nii kiiresti alla käinud. See on saatus, mille ka peab arvestama ka Ida kirik, kui me ei tule toime nende probleemidega, mida ilmalik kultuur meie ette seab, eriti just nimelt lastega seoses. Ja kui me ei mõista, et meil kristlastena on palju suurem ühisosa kui omavahel, kui sekulaarse posthumaanse maailmaga. Okei, okay, well, teine pool, aga meil on järjekord praegu, okei, okay, teil on mikrofon juba. Okay. Aitäh, Rahiks, väga huvitava ettekande eest. Mind huvitab selline asi, olen Jaak, et USA ühiskond on, no ütleme, kuskil võibolla 300 aastat vana, võibolla natuke rohkem. Ja oli meeldiv kuulda, et teie olete väga suurest perekonnast. Mind huvitab see, et laste kasvatamisel, kui suurt tähelepanu pööratakse juurtele. Eestis on lakse juurte suhtes üsnagi, noh, neid peetakse oluliseks. Iga ameeriklane on algi juurte poolest kuskilt planeedilt otsast pärit. Ja kas laste kasvatamisel räägitakse lastele ka nende juurtest, olgu see siis kärgpere või olgu see siis traditsiooniline pere? Aitäh teile! That's an interesting question to ask an American. There's a division of throughout my lifetime, there's been a division of opinion about this. There is the more recent view that America needs to stress individual identity, individual roots, multiculturalism. America traditionally did not stress that. When an Estonian immigrated to America, they were expected to learn English and become an American. And being an American, of course, has to do with living in America, but it also has to do with buying into the very explicit values that were set out in our Constitution as you say, 250 years ago. I think that debate still rages. I can see advantages to both sides. But the sad truth is, while that debate is going on a theoretical level, American families are falling apart. Every year, more and more children are being raised by single parents. More and more children are being born out of wedlock, which means they really don't have a family structure. Families move around a great deal. As you heard in my talk, my family has made a commitment to stay in place, to do work on the farm. They earn their incomes by they're brilliant carpenters. They make furniture, they do other things. They teach their own children. That is the decision they have made. But when you speak of roots as Americans, aga kui me räägime ameeriklastest, palun vabandust, tõlge katkes tehnilistel põhjustel. Minu naine tegi mulle DNA testi tükk aega tagasi. Minu isa on inglane, mu ema on šoti päritolu ja me alati arvasime, et see on meie päritolu, meie juured. Aga kui me saime DNA tulemused tagasi, siis selgus, et minu päritolust 80% on Skandinaavia. Mul ei ole sugupuus ühtegi Skandinaavia päritolu esisa. Ma rääkisin eile õpilastega, me rääkisime ka keiser Markus Aureliusest ja tema kuulsast märkmeraamatust. Ja ma ütlesin, et ta
kirjutas selle siis, kui ta võitles Donaul Germaani hõimudega. Ja germaani hõimud olid seal Donau juures sellepärast, et gootid sundisid neid lõuna poole. Ja küsimus, kus elasid kootid? Kootid olid teie esiisjad. Nad elasid siin, Balti riikides. Mitte ainsad loomulikult, aga nad elasid siin piirkonnas. Nii et nali on ju tegelikult selles, et mees, kes kasvatab Montanas lehmi, tuleb siia Eestisse rääkima, kes te ise esiisjad olid. And we have to be more like America. Aga reaalsus on see, et Ameerikas me peame olema ameeriklased ja me peame olema ameeriklased. On paljud inimesed, kes tahaksid elada rohkem eurooplastena, et tekivad võib-olla väikesed getod või enklaavid, kus elatakse nagu iirlaste või kellegi teisena. See ei ole tegelikult ameerikalik. Mulle meeldib Euroopa, mulle meeldivad erinevused, aga mina ei taha, et meist saaks Euroopa. Mulle meeldib, et maailm on mitmekesine koht. Nii et vabandust, et ma nüüd rääkisin väga pikalt vastusena, aga see on see, mida mina asjast arvan. Ma vist vastasin kõigile küsimustele oma ettekandega. Tähemalt ma püüdsin. Mul on veel üks küsimus. Ja ma olen täiesti nõus, et teie ettekanne oli väga suurepärane. Aitäh! Mulle meeldib teie nägemus armastusest, loodusest, looduskeskkonnast, armastusest nii-öelda raviva keskkonnana. Aga ma tahaksin kuulda, mida meie õpetajatene saame teha, et meie lapsed oleksid nii-öelda vaktsineeritud. Ühel päeval nad lahkuvad sellest koolist, mida meie loome. Mida me saame teha, et nad oleksid vaktsineeritud selle toksilise maailma vastu, kuhu nad lähevad? Üks varasem kõneleja viitas Sashale Sacramentost. Varasem kõneleja, ma viitan Sashale Sacramentost professor Aleksandr Sidorkinile ja ta rääkis, kui oluline on see, et õpetaja looks õpilastega suhte ja oleks mudeliks sellele käitumisele, sellisele armastusele, mida teie tahaksite nendes näha. Teie mõju nendele on väga sügav, peaaegu nagu vanematel. Ja kui te soovite seda teha, siis tõstke oma enda kodus ilu au sisse, kuulake ilusat muusikat, näidake neile ilusat kunsti. Mina ei lähe MoMA-sse, New Yorki kaasaegse kunstimuuseumi ja ei ütle kiidile, et ma tahaks näha midagi ilusat, sest nad vaataksid mul otsa, et ma, nagu ma oleks hulluks läinud. Nemad näitavad väga kaasaegset kunsti, mulle meeldib osa sellest, sest see väljendab kõike seda sama, mida mina püüdsin siin väljendada posthümaanse sekulaarse ilmaliku maailma kohta, aga see ei ole ilus. Ja juba ilu mõiste ise enesest on nii-öelda pilke objektiks suuremas osas kaasaegses kunstimaailmas. Ja see ei ole see, kes mina olen ja see ei ole tegelikult ka inimlik. Nii et õpilased vaatavad teid kui eeskujusid. Mind saadeti kunagi 11-aastaselt poiste kooli ja õpetajatel oli minule tohutu mõju. Mul oli üks õpetaja, kes oli lihtsalt suurepärane inimene. Pärast lõunal ma läksin tunniks kuskile raamatukokku, kusagile lihtsalt temaga koos olla. Me lugesime koos luuletusi, näiteks Joseph Conradit. Ta oli suurepärane õpetaja, suurepärane mentor. Tema õpetas mind luulet lugema ja üks tema lemmik ütlustest oli, et kui luuletus on väärt ühekordset lugemist, siis on see väärt ka kolmekordset lugemist. But he wouldn't have said it in this way, but he was introducing me to beauty.
Ja ta küll ei väljendanud seda nii, aga tema tegelikult õpetas mind ilu hindama. Nüüd, kui ma olen vana mees, need luuletused. Mulle tulevad meelde luuletused, mida ma ei ole endale 30 aasta jooksul pidanud meelde tuletama. Vabandust, ma räägin veel kord oma perest. Meil oli väga suur pere. Igal hommikul, hommikusöögi juures, andis mu isa meile kõigile ühe piibliversi. Me pidime selle päeva jooksul meelde jätma ja me ei tohtinud õhtul magama minna enne, kui me suutsime seda deklameerida. Ja me tulime õhtu söögile, üks meist pidi selle värsi siis ette lugema peast. Et kaasaegses maailmas tundub täiesti hullumeelsena, aga teisest küljest see andis meie eludele sellise struktuuri, mis oli ilus. Ja loomulikult see treenis ka minu mälu, mis nüüd kahjuks vanema seas on kehvemaks jäänud. Nii et see suhe, mis on teil teie õpilastega, armastus, sellepärast ma rääkisin eraldi nendest puudutustest. Mina ei ole eriline puudutaja, aga minu jaoks on kohutav näha seda, mis toimub meie koolides. Ja see Mehhiko näide, Mehhiko on ilus riik. See, kuidas nad hoiavad oma lapsi, oma inimesi, see on lihtsalt ilus. Aga seal kultuuris on see lubatud. Aitäh! Suur tänu, David!